Наш навигатор образовательного путешествия выглядит вот так. Пиналъёс данъяськыса тодмато Кузебай Гердэн герӟаськем интыосъя лэсьтэм навигаторенызы. Лариса Гилазова суредъёссэ пуктылӥз, Даша Бускина тросгес пуштросэз юанъёсыз бордын ужаз, Денис Мишкин электрон амалэ берыктӥз. Цветной со, чебер лэсьтэмын ваньмыз, нылпиос со бордын ужазы туж кема. Ваньзэ асьсэос лэсьтӥзы компьютер пыр. Типографиын просто распечатать гинэ на каризы, шуо. Навигаторъя котькуд мылкыд карись адями Ижкарысь Кузебай Гердэн герӟаськем интыез шедьтыны быгатоз. Ваньмыз со тодмо юртъёс. Кылсярысь, Первомай ёросысь нылпи творчествоя юрт, татын Кузебай Герд кивалтэм улсын нырысетӥез нылпи юрт ужаз. Герд кивалтӥз школаен но, али со коркан чеберлыко киужъёсъя элькун центр интыяськемын. Эшшо синпелет, йӧскалык музей, гимназия. Мы нашли довольно много объектов, которые связаны с именем Кузебая Герда, так или иначе, с его историей, но, к сожалению, далеко не все объекты удалось включить. Например, дом Летушевича, он сейчас находится на реставрации, оттуда музей перенесли в Национальный музей. Навигаторен ӵектэм сюресъя удмурт югдытӥсен нырысь ик тодматскизы гимназиысь пиналъёс. Собере Устинов ёросысь школаосын дышетскисьёс но навигаторын пуктэм маршрутъя ортчизы, юанъёслы валэктон утчазы. Котькуд бамын кыӵе ке подсказка вань. Кытчы мыноно, кытын маиз интыяськемын. Мае тодыны кулэ, да? Мае тодыны кулэ. Навигаторез ми дэмласьком мукет нылпиослы. Малы ке шуоно, татын ваньмыз валэктэмын умой. Гимназиысь пиналъёс проектэнызы тодматӥзы Герд лыдӟонъёсы вуылэмъёсты но, вылӥ дунъет но азьпала ужлы мылкыд басьтӥзы. Ну, тани нылпиос ку ветлӥзы конференцие, как раз соосыз нуллӥзы экскурсие музеяз, кытын Кузебай Герд дышетӥз. Туж кельшиз соослы, бурдъяськизы, потэ лэсьтэмзы сыӵе навигатор. Азьланяз пиналъёс таӵе навигатор Вавож ёросысь Гурезь-Пудга гуртъя но Киров улосвылосысь Советск каръя лэсьтыны чаклало. Нырысетӥяз Кузебай Гердлэн музей-юртэз интыяськемын, нош кыкетӥяз удмурт азьветлӥсь семинариын дышетскиз. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.